Да. Мин маны сомы кирэр макапатым. Оту игерде куту. Уже да. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ыалдьыттар, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин бука бары олохтоохторо. Эһигини Саха Республикатын күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит! Муус устар 27 күнэ саха норуотун олоҕор чахчы быһаарыылаах уонна суолталаах күн буолар. 1922 сыллаахха муус устар 27 күнүгэр Саха автономнай советскай социалистическай республика төрүттэммитэ. 70 сыл ааспытын кэнниттэн 1992 сыллаахха муус устар 27 күнүгэр республикабыт саҥа конституцияламмыта. Онтон муус устар 27 күнэ Саха Республикатын күнүнэн биллэриллибитэ. Эһиги иннигитигэр Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччилэрэ. Салайааччы Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация иитиигэ уонна үөрэхтээһиҥҥэ бочуоттаах үлэһитэ Пелагея Дмитриевна Павлова. Мин Хатыҥ Арыы ыччата, кэхсиибин аар айыллабын, ытыктыыбын төрүт түөлбэбин, таптыыбын төрөөбүт дойдубун. Киэҥ үрэх үрдүн киэргэтэн, тыа буолан симиир. Кини күлүгүн киэргэтэн, дьирбии долгун бигиир. Ол кэрэтин көрө туран, олус үөрэн тойдум. Эйиэхэ тэннээх дойду суох, мин төрөөбүт дойдум. Онньуу күлэмин иннигэр оруос долгуччуйар, охсуллар оттоох киэн сирбэр хотуур кулбаччыйар. Ол байын көрөн турар, ынар суолга тойдум, эйиэхэ тэннээх дойду суох, мин төрөөбүт дойдум. Сипсийэргэ дьылытынар сибиһи сүрүн тыл, сибирдэҕинэн долгуйар ситэн турар күөхтэ, ойуур тыһын туран олус үөрэн тойдум. Эйиэхэ тэҥнээх дойду суох, мин төрөөбүт дойдум. Чалҕаныы таптыыбыт төрөөбүт дойдубутун. Мин Хатыҥ Арыы ыччата, киэн туттабын ытык дьоммунан, сайдабын билии суолунан, кынаттанабын алгыс тылынан. Быдан өйөбүс-саахтарыттан сыдьаайа тырымныыр биһиэхэ, ытык убайбыт ылдьаабыт сырдыктан сырдык мөрсүөнэ, ийэ сиргэр тарҕанна, ыйбытын, ыралаабытын, ыччат дьоҥҥор иһилиннэ, кырдьыгы тутуспутун. Нам сирэ дьоно-сэргэтэ киэн тутта ааттыыллар. Эн күлүгэ суох ааккын, эн кэскиллээх кэриэскин. Эн кэриэскин толоруохпут, улуукан убайбыт. Мин Хатыҥ Арыы ыччата, түстүүбүн үтүөнү кэрэни, дьулуһабын дьоһун олоххо, дьоллоохпун сырдык кэскилинэн. Саргылаах сахаларбыт салаһыннаах саҥаларын саҥалыыра тойугунан салайан саҥардан иһиэҕин. Ытык кырдьаҕас дьоннорбут ыллаабыт ырыаларын ыллам-дьэллэм ырыанан ыллаан-туойан иһиэҕин. Кис тыыгар кэккэлээх, көрө-билэ доҕоттоор, кэлэн баран иһэммит, кэскиллэ тэрийэн иһиэҕиҥ. Уруккулуур удьуордарбыт уруйдаабыт олохторун умнуокка сылдьаммыт, уһатан-кэҥэтэн иһиэҕиҥ. Алампабыт кэс тыла аартыкпытын арыйдын. Көрү төрүт буордайтан, мэҕэ төрүт буорум күндү, сарсыарда күөх аччатыттан көргө көтөр күнү. Манна көҥүл тыынарга бааллар киллэм сыһыылар, мохсоҕолуу бэйэргэ бааллыр үрдүк хайалар. Биһиги Хатыҥ Арыы ыччата куһаҕан ыалтан тардыылаахпыт, Маркыс колхоз сааттан үлэһит дьон сиэннэрэбит, үс ааттаах Винокуровтаахпыт, уруһуйдьут, бэрдэ киһилээхпит, уус тыллаах, уран тарбахтаах, ураты дьоҕурдаах дьонноохпут, төрөөбүт төрүт дойдубутун, Элиэнэбит эриэккэс биэрэгин сүрэхпит сылааһыгар суулааммыт, үүнүөхпүт, сайдыахпыт доҕоттор! Биһиги Хатыҥ Арыы ыччата! Судаарыстыбаннас норуот саамай сайдыыта Саха сирэ автономнай республика буоларыгар улахан акылааты уурбуттара Саха сирин чулуу уолаттара, үөрэхтээхтэрэ. Өрөгөйдөөх үөрүү күнүгэр да, өйү санааны ылынар быһаарыылаах түгэҥҥэ да норуот туһугар бэриниилээхтик, хотуулаахтык, кэскиллээхтик үлэлээбит, охсуспут, хорсун-хоодуот дьоммут. сырдык ааттара ааттана сылдьыаҕа. Билигин эҕэрдэ тыл этэригэр микрофоҥҥа ыҥырабын Саха Республикатын Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕын председателин Алексей Ильич Еремеевы. Вассаллах Юрий Никитич, Иван Дмитриевич, күндү биирдэ дылаахтарым, ветераннар, мин эһигини Ил Түмэн атыттан, тус бэйэм атыттан Асын буолаары турар биһиги хаамай күндү бырааһынньыкпыт республиканы күннэн итиитик истинник аҕа көҥүлэ. Биһиги намнар бу республика күнэ буоларыгар ураты буолталаах дьоммут, биһиги уу убайдарбыт Максим Кириллович Аммосов, Илья Егорович Винокуров тэҥҥэ үлэлэспиттэрэ, ону олохтообуттара. Биһиги Максим Кирилловичпыт бу автономия кэлэригэр сүрүн кылаатын уурбут киһиннэн уонна төрүттээбит киһинэн биһи ааҕабыт, ону ахан оруота бүтүннүүтэ билинэр. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына, 1922 сыллаахха олунньу 16 күнүгэр миэхэ ураах таххыбыта, Россия урааҕа республиканы төрүттүүр туһунан диэн. Онно комиссия тэриллибитэ. Бу дьэ бу хайдах сирдээх-уоттаах, хайдах границалаах, хайдах былаастаах өрөспүүбүлүкэ буолар диэн быһаардыннар диэн. Ол онно үлэлээн Максим Кириллович Аммосов Хаха сириттэн кини уонна биһиги биллэр лингвиспит Семен Андреевич Тамбурудов икки хаха баар этэ. Семен Андреевич эппиэттии секретаринэн Максим Кириллович Аммосов ЦИК чилиэнэ буоларын быһыытынан. Ити икки аҥаар ый устата олох күннэтэ үлэлэһэн, бэйэтин бу сирин-уотун быһаарсан, туруорсан Максим Кириллович Путамуһов муус устар 27 күнүгэр аны цирк декрета таххарын ситиспитэ. Онно бу бурнук сирдээх-уоттаах, холонно границалаах, бэйэтэ туспа былаастаах Саха автономнай республиката тэриллэр диэн декрет тахсан турардаах. Онон буоллар бу биһиги улуу убайбыт Максим Кириллович, онон биһиги киэн туттуохтаахпыт ыччаттарбыт ханна тиийдигит даҕаны саха автономиятын аан улахан төрүттээччинэн уонна олоххо киллэрээччинэн Максим Кириллович Аммосов диэн биһиги биир дойдулаахтарбыт диэн кэпсии сылдьыахпытын наада. Онтон бу билигин Илья Егорович Винокуровпутугар Хирэкки чөлбөтүн ууруохпут. Быйыл Улуу Кыайыы уһун сылын көрсөөрү турабыт. Онно билэргэ курдук билигин учуонайдар арааһынай сыыпараны этэллэр. Ол гынан баран буоллаҕына 1939 сыллаахха Хахалыын Лучалыын республикабытыгар 414 тыһыынчаны кыайар кыайбат нэһилиэнньэлээх эбиппит. Онтон Биһиэхэ сахатын ахсаанын билигин точнай дааннайа биллибэт гынан баран, сорох учуонайдар этэллэринэн 236-204 тыһыынча курдук киһи олорбута дииллэр сэрии саҕана. Онтон бу киһи республикабытыттан сэрии кэмнэригэр 62 тыһыынча киһи кэриҥэ ыырыллыбыта сэрии хонуутугар. Олортон 32 тыһыынчаттан тахса киһитэ төннүбэт Саха Республиката. Уонна билигин эмиэ учуонайдар араас сыыппараны этэллэр, ол гынан баран хаамытын бэлиэтээн этэллэринэн 58 тыһыынча 600-тэн тахса киһи ыарыыттан уонна хардыыгыттан сэрии кэмнэригэр өлбүттэрэ диэн. 60 тыһыынча киһи. Бу маннык сүрдээх улахан демографическай биһиги охсууну ылбыппыт, саха норуота буолан билэр. Ол охсууну өссө улаханнык ылыахтаахпытын бу биһиги улуу убайбыт Илья Егорович Винокуров оччотооҕуга республика манныгы сирэйэ да буолбатах, кини правительство президенэ да буолбатах, кини правительство президенин холбуйааччыта, оннук дуоһунастаах киһи сылдьан Москва куоракка тиийэн, үрдүкү уорганнарга туруорсан, манна колхозтаах салалталара уонна обком анал уурааҕынан колхозтаахтарга бурдугу, эти, үүтү кыратык бэрдэрэн хардыйыыттан быыһыырга бүдүү улахан кылааттаах, ону уонна ону таһынан саха норуотун интеллигенциятын көмүскүүргэ Биһи промышленность төрдүгэттэн бу алмаас промышленноһын кэпсэтиитин бастакы саҕаланыытын кэпсэтээһиннэрин оҥорооһуҥҥа сүрдээх улахан кылааттаах биһиги улуу байбыт Илья Егорович Винокуров буолар. Ону саха норуота бүтүннүүтэ өйдүүр, кинини сыаналыыр, убаастыыр, эһиил эмиэ үбүлүөйэ буолуоҕа. Онуттан биһиги бары күргүөмнээхтик түмсэммит, Илья Егоровичпыт тула түмсэн кини үбүлүөйүн атаарыахайын диэн ыҥырабыт. Өссө биирдэ эһигитини республика күнүнэн, кэлэн иһэр республика күнүнэн хассын буолар. Эҕэрдэлиирбин көҥүллээн, баҕар эмит эһиэхэ барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, улуу кыайыыбытын этэҥҥэ көрсүөхэйин уонна бу кэлэн иһэр дьыл биһиэхэ өҥнөөх, үчүгэй үлэлээх, хамнастаах дьыл буоллун, ил, эйэ түргэнник кэлэ оҕустун. Саха Республикатын күнүнэн эҕэрдэ тыл этэр Нам оройуона муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Алексей Ильич билигин биһиги республикабыт тоҕо хассын буоларын, тоҕо маннык тэрээһин тэрийэрбитин барытын сүөрбэтик быһааран биэрдэ. Мин үөрэбин бу аҕыйах сыллааҕыттан түөрт сыл буолуохтаахтыы. Илья Ильич Винокуров скверигэр манна кэлэн традиция быһыытынан сибэкки дьөрбөтүн биһиги биир түмэммит биһиги республикабыт биһиги түмэммит правительствобыт салалтата сибэкки дьөрбөтүн ууран биэриитэ ааһар буолбута. Бу маннык традиция баар буолуохтаах, инникитин даҕаны бара туруохтаах диэн көрөбүн. Илья Егоровичтан бары онно турар дьоннор бары үлэҕит бу биир дойдулаахпыт буолар. Ити Алексей Ильич эмиэ таһаатын оруутуттугу оҥорбутун туох улахан өҥөлөөҕүн оннун хатыы барбаппын. Биһиги биир момеҥҥа тохтуом биһиэхэ Нам улууһугар бу биһиги дойдубут Сахабыт сирэ саамай маннык кырынчык тыҥааһыннаах кэмнэригэр нам дьоно тахсаннар республикаҕа саха норуотугар хамсааһыннары таһаараннар сөптөөх уйуна сирдээбиттэрэ диэн этэбин. Ол курдук Максим Кирович Муса бүтүгүн республикабытын бастаан сүүрбэккэ сыллаахха туспа республика олорбута улахан кылаатын бары өйдүүбүт. Илья Ильич Винокуров бу сэрии кэмигэр суолтатын бу оҥорбутун саха норуотугар бары билэбит. Егор Михайлович Ларионов биһиги республикабыт эмиэ биир тыҥааһыннаах кэмигэр, ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр бастакы конституция оҥорооһун үлэтигэр бу туруорса суверенитет ылыы боппуруоһугар эмиэ күүскэ үлэлээбитэ. Билигин биһиги биир дойдулаахпыт Алексей Ильич бу суол буола турдаҕына үп-харчы кырыымчык кэмигэр эмиэ республикатын салайан бэйэтин улахан сиргэ кылаатын киллэрэ сылдьар. Онон намнар хаһан баҕарар бу биһи сахабыт норуота хаамай тыҥааһыннаах кэмнэригэр үөһэ таххан хамсааһыннары таһааран сөптөөх уолуна барары ситиһэллэр. Оннук буолуоҕа даҕаны, буола туруоҕа даҕаны. Онтон бу хочоттон үс хочо бар дии. Эркээни, Туймаада, Эҥсиэли. Саамай чулуу уолаттар наар Эҥсиэли хочоттон тахсаллар. Чулуу дьоннор Эҥсиэли хочоттон тахсаллар. Онон оннук буолуоҕа. Онон биир дойдулаахтарбын ис сүрэхпиттэн бу биһи республикабыт күнүнэн ититик синньэгээҕин Баҕарабын бастаан турар бу буола турар анал байыаннай дьайыы түргэнник түмүктэннин, кыайыы биһэ кэллин, уолаттарбыт бу быйыл этэҥҥэ тыыннаах, кыайыылаах дьиэлэригэр төннөн кэллиннэр. Уонна ити билигин Алексей Ильич курдук биһи чулуу буолдук. Уһулуччулаах государственный политическай деятель Илья Егорович Винокуров юбилейдаах ылыгар бүгүҥҥүттэн бэлэмнэнэн телехамнас ыытыаххайын. Хатыҥ ырыаларынан икки күөҥҥэ ыһыахтаах. Саха норуотун чулуу уолаттара Максим Аммосов, Былатыан Ойуунускай, Исидор Барахов, Василий Никифоров Күлүмнүүр уонна кинилэр соратниктара бэйэлэрин кэмнэрин дириҥ билиилэрэ, киэҥ сайдыылаах дьонноро автономияны ылыныыны, бу Саха сирин норуотун олоҕун модуннук уларытыы, сайыннарыы бастакы хардыылара диэн сыаналыыллар. Олор ортолоругар биир дойдулаахпыт, норуоттан үүнэн тахсыбыт, ыарахан сылларга норуот туһугар олоҕун анаабыт, норуотун чиэһин, суобаһын туруулаһан көмүскээбит уһулуччулаах политическай уонна государственнай деятель Илья Егорович Винокуров аата мэлдьи биир бастакыннан ааттана сылдьыаҕа. Илья Егорович Винокуров пааматынньыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын председателя Алексей Ильич Еремеев, Нам оройуона муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов, Хатыҥ-Арыы нэһилиэгэ тыа сирин сэлиэнньэтин муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Нам улууһун Хатыҥ-Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, депутаттара, тэрилтэ салайааччылара, оскуола үөрэнээччилэрэ. Норуоттан үүнэн тахсыбыт ыарахан сылларга норуот туһугар олоҕун анаабыт, норуотун чиэһин туруулаһан көмүскээбит государственнай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров өлбөт-сүппэт өҥөлөрүн билинии, киниэхэ сүгүрүйүү уонна кини аатын үйэтитии барыбыт ытык иэспит буолар. Сегодня жизнь и общественно-политическая деятельность Ильи Егоровича Винокурова является ярким примером для подрастающего поколения и молодежи республики. Намский улус гордится именами своих славных сыновей, которые внесли значимый вклад в развитие и становление нашей республики. Труд, знания и опыт наших земляков служили и служат во благо процветания родной Якутии. Хатыҥ-Арыы нэһилиэгин бука бары олохтоохторун, кэлэр кэнчээри ыччаттарын, Нам улууһун олохтоохторун уонна ытык мааны ыалдьыттарбытын бүгүҥҥү Саха Республикатын күнүнэн өссө төгүл итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһини бары кыттыылаахтарын.